Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, Aye ketemu sama temen lame Aye si Japra. Nih ondel-ondel emang rada-rada mistis, teman-teman. Masih ada tim pemburu hantu, dia pengen ikutan nangkep pocong juga. Ya udah, langsung aja nih teman-teman, tonton videonya. Teman-teman, ayo lagi beli bajigur nih. Ada yang mau kagak? Hehehehe. Bentar dulu, bentar dulu. Bentar. Oh no, kayaknya ondel-ondel ya teman-teman ya. Kayaknya sih ya, bayangan-bayangannya ondel-ondel. Ih, ini tuh. Dengar ada musik-musik samar-samar tuh. Ih, kayaknya ondel-ondel. Tuh. Tapi ngapain di sono ya? Ih. Iya ondel-ondel, tapi gelap bener ondel-ondel. Nah, apa nyamperin kemari? Nah, iya bener teman-teman, ondel-ondel. Ih, pas bener rezeki ayah ini mah. Hehehe. Teman-teman lihat tuh. Ih, ondel-ondel ngapain gini hari masih ngibing aja ya? Tuh teman-teman. Kayak ayah kenal ini mah. Si Japra. Ih, Japra ngapain sih malam-malam gini masih ngibing? Pra, oi, Japra. Japra, ih kagak denger dia masih seberang soalnya. Emang nih rame bener nih. Aduh, Diki udah ngeliat ayah apa gimana sih ya? Pengen nyebrang rumah-rumahnya. Pra, Japra, Baron di bari. Baron. Hehehe. Kawan lami ayah ini mah. Baron ngikut ayahnya. Mau kemana, Pra? Ayo, di sono rame bener. Ada syuting pemburu hantu. Hah? No, resep bener no. Rame. Udah nangkep 4 pocong, 5 kuntilanak sama 2 tuyul. Hah, ayo, rame. Oh, kagak. Ih, iseng banget. Kagak mau, kagak mau. Takut. Lagian itu nangkepnya banyak banget sih. Nangkep setan apa nangkep laron ya? Ya udah, ya udah. Ayo mau pulang aja. Ah, Baron mah, ah, kagak resep ah. Ayo. Ah, kagak ah. Udah sono, buru, keburu bubar no. Iya dah. Ayo ke sono dulu ya. Ma, dadah, dadah. Baron takutan ah. Ah, biarin ah. Daripada iseng ayo pulangnya. Ntar digondol kuntilanak bagaimana ya ayo. Kagak ah. Ih, biarin aja no. Ade-ade aja si Japra emang kelakuannya. Begituan ditontonin.